Күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр олоҥхо Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох туһатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн-төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон Хоҥкууда хотун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн хандааран көстөр сардаҥалаах ирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хаастаах, обуйуктаан уостаах, икки тэтэркэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара Куо барахсаны хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саарбаҕа саһыаран, киискэ кистээн, хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар олохтоох суордуйа хара бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа тууспан холорук буолан тоҕо ытыллан кэлэн томороон тойон хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан адаарыс гына көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирэйин килэҥнэтэн, тордохтоох ньуурун ньолоҥнотон, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһыытыы турда: «Эр дьолу, орто тойоҕолоор, этэр тылбын истиҥ эрэ, Хандаара Куону анаммытым ыраатта, үлэспитимэр буолла. Онон һибэкки курдук һимээн, таба курдук таҥыннаран аҕала охсуҥ эрэ. Биэрбэ буоллаххытына халыҥ тириигитин хайытыам, хаарын хаҥытын тоҕуом диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьарай уола Сандаара Куону уоран-талаан ылан, соҕуруу халлаан аннын диэки сурулуу көрө турда. Сандаара Куо Ибн айбын айбытаҕам Ииппитиэм аны дойдум ала дьиэм быдан дьылга бырастыыларыҥ түгэх дойду Түөкүнэ суордайа хара бухатыыр уоран илдьэ барда. Түспүт күөрэйбэт сиригэр барбыт эргийбэт сиригэр бардым былаах Ыйбын ай-ай быан. Диэн ытыы-соҥуу барбыт саҥата ыраатын сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут томороон тойон хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьар хорук боллур уолу ыҥыран ылан хорудах биэрдилэр. Томороон тойон дьэ хаманнык диэн тойуктаах буола турда. Дьэ-буо көрө-буо хорук буоллур уол үтөрөн око Мантан арҕаа диэки киэҥ кэҥкэмэ эбэ хотуҥҥа орто дойду оҕолорун суон дурдата халыҥ хаххата буолуохтаах күстээх уохтаах күн күндүлү бухатыырга тиийэн этэ оҕус Барысуох кыыспытын Хандара куону абаһы уолуттан Суордыйа хара бухатыыртан быһан Тардыан диэн оҕонньор суоруллубат сорудаҕы биэрэ олордо. Хорукка сылдьар сорук боллур уол ону иһиттэ да, арҕыы халлаан улахатын диэки субуруйа сүүрэ турда. Кини киһи киэҥ кэҥкэмэ эбэҕэ тиийэн, күүстээх-уохтаах күн-күндүлү бухатыыр иннигэр чорос гына түрэ түстэ да, тыын быһаҕаһынан тыынан саҥа аҥарынан саҥаран сарылыы турда. «Аулаһыттан, аулаһыт Тан күүстээх уохтаах күүһүн күндүлүү буухатыыр, тоойон богдо уубаакаан, тооһон күөҥҥэр доһоробо буоһолоһохтун, алларааҥҥы дойду, дьэһэ аһаттааҕа, суордуйа хаара буухатыыр, хандаара куоһа барахсааны, уораан таалаан барда, иһин-иһи курдук Чай, ону киирэн сырдык тыынын быһыаҥ үрүҥ тыынын өрүһүйүөҥ диэн айдаара турда. Ону истээт да күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, хоҕуруу халлаан улаҕатын диэки хубурута сүүрэ турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр аллараа дойдуга астаран айаннатан тиийэн, адьарай уолун ааттааҕа Суордуйа Хара бухатыыр иннигэр хорос гына тура түстэ уонна тыл этэн тыылла хабылла турда. Дьэ бу көр бу аллараа дойду адьырҕата түгэх дойду түөкүнү суордуйа хара бухатыр сандора куо барахсаны Уорун талаын аҕалбыккыан тиэрэ уура сытыараан искэни тыынын. ырыам умса уура ытыараан көхсүгүн дьөлүм бэрт түргэнник сандара куону көҥүл өттүгүнэн биэрэн ыттаххына оччоҕо харатыҥҥын харыстыам этэ диэтэ. Ону истэн Суордуйа Хара күтүр өстөөх алтан аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ, тоҕус илии тордохтоох ньуурун ньолоҥнотон, сэттэлии кирдээх сирэйин килбэҥнэтэн, хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҕын хахтаан, сыыр быстыбытын курдук сырайын туһаайан сатала суоҕунан тоҕо бара турда. Ардьалы, артатай оҕолор, күүстээх-уохтаах күн көндүлү бухатыр, этэр тылбын истэн турар нохойдон, хандаары куону алталаахпыттан анаммытым, уоннаахпыттан хураспытым, хойго сытар хотун оҥостоору, тэллэххэ сытар кэргэн гынаары тиэйэн кэлбитим. Ону охсуһан ол-бу буолан урууну уһаттаххына оруйгун табылан уһунуҥуоххун урусхалаҥарым. Ону өйдөөрө нохойдон диэн орулуу-сарылыы турда. Инньэ диирин кытта үөхсүүлэрэ бүппүт дьон быһыытынан сон курдук суулана түстүлэр, саҕынньах курдук саптылла түстүлэр, эккирэтэһэ сылдьан эттэстилэр, сүүрэ сылдьан хүлүгэстэстилэр, сырса сылдьан кырбастылар. Бу манна охсуһуу улахана олохтонно, айдаан ааттааҕа атахтанна, өлөрсүү үлүгэрэ үөскээтэ. Ириэнэх сири ибиликэстилэр, тоҥ буору тобулу үктээтилэр. Хаһыытаһа-хаһыытаһа хайыта сынньыстылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өтүрүтэ түһүстүлэр. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолун алын күүһэ алларыйда, үөһэ күүһэ өһүлүннэ. Аппа сиргэ ат буолан ылла, томтор сиргэ тобуктаан турда, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн аһаҕас баастанна, тоҕус сиринэн тохтор баастанна. Күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр адьарай уола Суордуйа Хараны умса быраҕан түһэрдэ, үрүн сүнньүн үүттээн көхсүн хараҕын дьөлөн өлөрөн өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөйө үрдээн, саастааҕын самнаран, саргы-дьаалы салаллан, абааһы уолун тимир килиэ дьиэтин тиһиликтээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн, Хандаара Куо барахсаны быыһаан таһаарда. Күөнэ көҕөччөр атын үрдүгэр мэҥэстэн, төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр, иитиллибит ийэ сиригэр аналлаах алааһыгар астаран айаннатан, сиэллэрэн дьигиһитэн, ууннаран оҕустаран тиийэн кэллилэр.